بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم أنا عزيزين مسائل دوغي أفرمي موغالي نبي الله موسى كتاب الله نوي توريتاي وكو فتر الناس سيديبا وزيزيبا محمد تنيغا كتابه بسم الله الرحمن الرحيم جل الله كرا كبارو بوكونو دافون كبارو بوكونو أمبي ميندو أناندي ميندو أنا عزيزين مسائل bara koni jomi bara minge ni bi barga nyana iki sidina de Allah taala to ko barga mai konya u kalfale me masa mina min to ko ballo min to ko ya shaw min do Allah jalla jalal min do ko arrahman arrahim almalik alqudus alsalam almu'min almuhaymin alkhaziz aljabbar almutakabbir alkhaliq albard almusawwir alkafar alkahhar alwahhab arraziq alfataw alalim alqabid alkafid arafi almuiz almuzil alsami albasir alhakam latif alkabir atokola ba ko arasid saburun ko sabali chama tigi masake anyasi ni masan dogoy ninga tanu Davendi daga masa min danu ka se aka bunya hagela amba tanu na ze ko damajira ko fe aka gani tanu fana yo ni mami mage kafiri ye fi kana silama ye kaba image kore ala be mage jirkurunye image dabai fi kana hadama denye ikara muhammadu mandonye ikara silama ala mige kafiri obi ala fogumbo nasiru ya hagli mai sabu na yike kona e war majiri itse ga ala nyininga ko muna yike dabayo sabu minga dai ala di bakati aba yere sabula kuma ame ala barka dan silama yayi ka ala fo muna ala sona angra kira muhammadu mandonye noy amo barka da ala ka ngam mandonye mai kira nande wana ka boga ala de ko anga su anga seli anga hiji anga jagabo nga ma sebe bena ko ala bisu wal mala bisali ay ala ko anga soli muhammadu ko le Allah na ka melega ko bi soli muhammadu muhammadu minya abdullahi dene aminata de minya mutlibi mode ani abdul wahab mode minya sena abbas dene hamza de minya fatma da binu ya rasulullah fa minya alasan ni fuseni mo kay ala ka na fani muhammadu barka dunna far Allah garaka masai no ko anga sun ka seri ka jagabo amma suni seri fo de ko anga seri kira de ka nani kira fo ka salaka anga layini ami sona ko damene ami demene ina alafe almam mi ba ka waji tani maburala baraw le ron suma na seguire sona ne sigile mbe bi mingalu ba nga kaseti la ambe to sana 1994 noye Musa Kurubali nuka mo Musa Mayo kaba bama ko bozo lambani ko Kurubali diko koga alai shemor ko mana damine kana shemor bla seguya ay bara minge ofura nyaw kono shemor baye sangulo blan saba minge sengena soninga do furula shemor sorale ko shemor bara minge duniya tigay ngol koko mana bo kasedi segi amino ta shemuru kam manana shemuru ko damine ana e tama mununge yana ni jadi kabbo alwara futa ninga namu bismillah anga koron segreya ma amino masala de damine bi almam bay mulu wode ko so nyaani na fa inshallah ni ala sona kudubo be ala fe du ko lenga hal na masega bele jere no aya munu ni baraka anga jamana ngaya no lu yando mawriya ni mobu kalama akaramugo na walijuna kutubu uka barani ma mingara balo ni saya franje akilingiri na bele jele ala barikala almam batem min no ula akadogo kada bele kawisu karanen yaman di nor kira muhammad yere sanu di mimma kaga dugo kale muhammadu na mando ya alkiyama ko ngo gelera musa kurubali wallahi min no kutubu no ngabarala afomani ka ba balo ni saya franje sabu kacha nyumo ngacha ngoju ma sedu de ani aisha de ku kama ko da adam aisha sama da al muktar shamaru akan mana bin damina al mam bay mulo wajibi do amma nguzoni sigi woni zeni nyoroka shamaru kan mana ina wajibi anga sabu na mi siga min nyoro fa mi mur kamalo markada woni zai wara shamaru yana na do de nyemina o anga kam go brama sire ka nyemina kam go brama sire aka nyemina
shawkili fara nyamena de Muhammad Abdullahi Sow de yakala nanu la nyamena gardina kan jallo karamo Birama Siré Sheikh Amadou ko muso ma domina ko karamo Birama Siré de sino flenga fiye kroya o Birama Siré ne kodo kuna bita maka ka ba sai kire da jige hamdallah ka jimi ne ga fiye na hamdallah ya Sheikh Amadou yo fa Birama Siré mi mo ningala nungili ndara o nyemina de la karamo Birama Siré ga nyemina wallahi Birama Siré nyen nyuma mi balu ni sace ambi chaman do fana na Musa nga ami tamani shemori nga mana shawkili de ne a fara mar kamere mawye mun ya fo alai ka to alai ka ke alai ka do Allahu ye umajo alala umado ala gashula abi koloshi kamere mbawele mun masuna sufe ngo mata Sulmana buni Dauda fa da Dauda yawa mata Sulmana ba ako Sulmana ma ko kana suna sufe de alif ma fa mata Sulmana de mo ikena suna sufe de Sulmana kana suna sufe ni shiwe mami no o ma ka bara ni ma suna sufe wallahi ina kofo su barena ni ma yala fadi o ma almami ba mbi barka da mor kamele ba nunu nye kelengere ni sa ukele ko tira molo Musa Mayo Musa Kurubali kabotla bugo mi barka da mor kamel ma juma nyi folo ko mina shidiya kunda ngodo almami kunda ne ani shidi kunda ne ani Fatma da tangaran ne na almami babi barka da shidiya kunda nyi jigila mata jigi haga to ko ala de modo man dilla galike ni ya ko mina shidiya kunda fo ambi kunda na befo ali kilin sababula ana koroke magarla shidiya ya Sheikh Den Abdullahi Den baba kunda ne kawati de magarda shiriya abarka ale de faraji war kenafla shefa batan odo adinga fola ko ka ko yana tapi daga tapi mi sadara shi baduro kadi almami bammo magarda shiriya abarka yina 94 na sungolo mongono ajatigla la nyambele kaso bamako alhamdulillah shamana bawulo bla ani keme saba ko e karbi e sebuni bamako je magarda shiriya jabiro koy kunda baje gausu niya magala shi ya fo na almami ba mi kana zagar ya kumbare fo kabo kana aja jana badeni basirki kumbare modeni ba yusu de zagar ya kumbare kabo kana abarga zagar ya kumbare kana mari wari wa bi sabako ne ka toli danga sola jigani mawarela abarga kana zagar ya yi pomoko dara shi badula abarga kana zagar ya kumbare Siramana wa besh basigi abja yupoko bomoko abarka zahariya kumare turala bogo wara sumele tarawle kaso atoma shola zahariya kafuruzilla abarka turala nyina fana adinga fara ko yana kana zahariya kumare ajade ninda bana zahariya kumare lado barka bdan mor kamele jumenye kala bugu morke segu morke abja abubakar morke alhaji adama marko famar kunne bede daga ba mode bara bare mode ka boko nya kangala bede kudo gongo marko ne mulbal marko ne ma marko ne adama marko abarga yo muto kura nani sai ye kura kele yama super kura saba ka faraso sanse ba biya sona ka yoga di alman bama adama marko abarga yo bamu kan binani chaman marko barka da murka malam majimenye kala malai Musa to mai ka kanjira miginyo almami barka da maliki de Yusuf tungara mode ka bo uri afsat mai ga de ka bo ginyo almami kala mo tungara mode abarka tura amar de tura misla mana banani odo tura shibi sanani fana murka ndale meshibuya ginyo almami Muhammad Sirfala min do makodo ana dinga folo gosu mai ga hawa de ani nuhu tarawle de ani mor mai ga de gosu mai ga abarga gosu fana tura irdila selibat le flado abarga islamana bananina adoka ke kola ka konyo do abarga ya mondru barasura la siku seng gosu mai ga dungara ka ginyo almami ka de me ma to jafo bala ko tarawle baga bude
amba Khadija tu de bala ko travel jene mu travel mo de ba sanji tuire mo de bala ko travel abarka le de tura la bi sanana abarka dal shi bakile chamana bala ko travel ninde bala ka boyenu min barka da mar kamale ma jumenye mahamud shebala mininde amul darame mo de le jene nu mo de alfa baba jene de ko nu darame adale me pana muru ka murke ani bara hutu kuno dale me pana ani kemenya uguno dale me pana ko nu darame abarka wad binani digo saba ne alman bama abarka halaye amanyo nyemi ko shila mana batana ko nu darame barka dale me pana konu darame pana barka bja komina amarjaay mor kamalo nganya ta ko abarka komina amarjaay salamana batana kadi almami bayma ka barka da salusi koitae abetogu mor musa koita tluma sama subhana koita mode adale me sandola alban humode ka ba fatne alfa salusi mode kaka koita de fatma da bunyara de salusi koita abetogu abarka e salamana baduru ka kemenani daka ko e sanzi songo togu ni seguche kadi almam bamo ka sagata ka kane ko almam banana salusi koita abarka e sungole na molo bore de tarasi kemeduru la abarka inde budo salamana bakele donola salusi koita abetogu magadu barka bre mori kamale ma juma yeto mun daga jabi kan mar jabi ka ba koila abarka koila mar jabi turala sungolo ina ka kema flaka diwe adega fala ba jabi ka komle dia ka darashi bagre naka gasamba ka barka da to mai karama mur jabi kan mar jabi ka botogu karama herba mode mar jabi gasamba betogu kamar kamda de fotogu kafan mada kamda de fa betogu mawdu kamda murga melagara flo ko de wurde bona mai de bona tafi ko nyala de wurko bon samba flani samba kede sayabe ko fe dodola min gaggele murga nyo soro min gaggele mu yena tigala a joro ku mu laba mo nyuma mina ka jenge bulo ka mina bon ka da jenge wallahi kan yi bulo ka tlaka laba ki ala o ke mu ya ka ta murga min fola na labana abarka shamana banan ni mol gorela mamdu kamda be ko ba lagara kabarga da mol kamalen ba jume yen ngo fe toranga ali mode ni toranga usmani mode ya tamaga isa de mutar jadde ni todde ni tajide ya tarawele aba usmani werala abarga turafla la kade almam bama ta tarawele abarga turasta banana ne almam bane fele jigini kunu bari kamera tarawele marka usmani werala ka shekora almam defo bari su tarawele sumela de abarga ko mle dan shi bakirena kade almam bayuma kabarga da hawa de ka bodwaza ani lagaba amul kunda sebu bugunina sidabara baduru tigi kadi mawo kamaloma zabiru koy bajir gawsu sebra kabir mode kam gudar jallafo binana wala shibuya made bayro de bra ko de jallo jedi nande mana kaboydu mi ko mani tanafofo kabo kima kashebu kureshi kan yeta kunfo bishir kureshi bamako munya muku kulu sanve afani zabda wi ku dalme du ko tamba no nyonje shebu kureshi wallahi ay chew dani kureshi jurunde kureshi abarka basan komblola abarka jigisi ku mana abarka jigisi gila bishir kureshi adalme bamako munya muku kulu sanve
Amari kamele jimenye sananga temani mana e. Jaro kondo mori bubu. Jaro kongoro mori bubu. Jaro konda kam mori bubu. Kalamalai Musa Toma, Muno Musa Bomoko. Iga kashe di fle Shemor. Amina masala ka no se dude. Ai se ka jala kele mbi kumaka. Ngana ma Shemor yede. Almami ba ma Shemor ye. Nga madani talo kumbi sebuya. Munda kade. Abe du kolo tamba no nyonje. Tal. Ne madani talo mi folo. Aye munge balo ni saya franje abubo kala nyoro la domi kana sebuya aha afai munda gade madani fa munda gado odo ni segu juma misiri welela almami bina sunzuro juma misiri de dala atsega do misiri kono ka mo sele fo ba munda ka kana wati mi ngola rali to mamu baya ba madani bora dakaru kala nyoro la kana mamina na tara jumana jama sigile mena Juma seli kuma temenaka Juma maseli ba madani wulila ki jo ako almami manawa uko almami nana ka be dala ay ko muna ati mo seli a ki fa mana falo no ye ba mun daga ye ni ba mun daga mana Juma tsega seli seguya ba madani ko ay Juma seli almami do ka seli ni moye ne madani kote uko e kote wa ko ni kote ay seli mi ka baraji ne famaw ne fatate abaraji mo bi sigile nga ka kono ni wati bi tema ko juru ya tay ay seli ni de kote Uye Juma seli ka klaminge uye salamu bla bamu daga nana jo e ko mo sella wa ko ko jeni nga ka seli ubi denga ba madani ko ka seli ako ba madani e ko de ba madani ko ni ko te baba ako e de sega ninge ma de sega ningila ako baba ne ko mo ka seli seli wati min biteme o juru mu bi ka eka mo bi seli minga o baraji titay munga mam sigi ka ka ekona ni ya du tina seli wati baba ibi lafiya seli minga ala de kosa ni kira koso etena ni seli wati ni ya du ta masoro seli ya be lafiya jumana tala ni bi borala jumati blaki kono tu baba ni madani ko dal sabate wal mutar abe du ko tambon madani kele shegana kalande unga laila bidam bisiri mingoro no yuka zaviya futaka kina siguya shegana kalande unga misiri kele ne yaw shegana mala mundu gura ala ni kira ko katuba ko shegana e cewdali la ilaha illallah de muhammadur rasulullah bajalu de ko ani muhammad sallallahu alaihi wasallam ani umaru mode shegana ahmada amaula hajara nyoro dangle Una yoro mi nyini sebu ya obena futaka kima min dai yoro ay so fere segana kalande uma aya ga du fere uma kuma mina akwa chonga ta papier dlala merila awati to kledo akuna ma papier dlala merila de ni ba mun daga ya me abiso ma yoro mu washi ala kuma ne dunda nga yoro nya fere mo ka bandi na jamba anga papier dlala famo fe min ba jira kwata do atsega mina na chume ubeno ka uye papier dlala yoro la Barodo ndara fo ba mun daga ko ba mun daga igado layla dala nu jaaw be aw ka futago do awru ka sudi kono ya ba mun daga ko layla dala shegana ka mon an wasu ko be dumi ngono ko futago ta do jati ba mun daga willa ki jo do ko fa ka yere mboshi anana soro papier bala akara kiriye seguya a tribunal do segu do ne ba farla nyonga to kuma na mimbia akutaka ke ba madan no fekana utara ba madan takana naye to kuma dan na kuma sara ba madan na madan tali nyesi to kuma dama ako to ga ko nama ko yalaw dilo mi yote segu ya wa to kuma na go dilo mi robia ako sumur ba bo te segu ya wa ako sumur ba bo bi segu ya ako ni mam nyesi la mai ni ala ko ni ko kirade ni ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah
ikanga keleke ni sebiye ka sunguru babo bali akake dugu kono ikanga keleke ka dlomiyora bali akakiga dugu kono enga munu la ilaha illa allah ulu beso ngono makanga keleke no fewa to gane taranga su tara bamuda dibla ka so kirip ma banae maare ma fewo bamuda gara ma fewo kirip ma bana yoro fle shegana kala no muladi sini sokoma ala ni bamuda ga sa wa de sa wa no bamuda ni wallahi ay ala de deme ka nyedeme dal we flana ala ke la sana wa ke kera mugadam shegana mala fe nyoro kana barawle no demba wa ke koroge la sana wa ke oluti seli shekara kalande ufuga la ilaha illallah de foka chaya folo onga la ilaha illallah chaya kun soni seli kasi koro de bala fana ni la ilaha illallah chara kuma mina soni kasi seli ra watimo seli jofuma basoro ala kafura dukuna ka wa dukun farla nyanga kera kileye abasoro dukun tlebe alama o kuma on seli de seli nyumai la ilaha chaya kun kalande wo beni no shekara ya dabo ni nde kama wallahi engo nyuma nunga senge mo de ko yemunu ndugurula no do beru ko tawlu ka bara bane to na la chawa yawa lazara wa kera mugada mu na barawle minge uti sare misilla ni la ila machaya lazara wa amafu ye kono aka tangara mere na ase zabarako ngada amadeli ga kun korta ka mafila domo chama be bolo ali sisa do hafe ko fienda kuno amafie abarale aka kunziri ko jugu barale ka ye delegation ma saba wuli kana fa ba madani ku chirama amir mu'minna do sebuya doni nyemado dina nyemado o kuma lazana wage ka ko chalimbe lela bicha misiri kono foka dandeme abaga mo toro o kuma ubaga ko ka dabla misiri kono nga ubina kuma na sara ba madan na foro yana ma ga wili ni ba madan ga hayra karami ko foka da ba madan ko awna ko yo ko kwa kalamewa kwa ngalame ako aka kalama fenye nga anga kalango kuma imbala anga ke kumbi noni ne ba yin gawo mami ni ndaya ka duye ma bise ka fuko du digi twati faga du kono wa uko biseka bali dudu kwa fa du kono dara ba madani ako kuma la ilaha illallah wo jeni ngota ala yawa ko ako ila mizire jeni nga soye ko ala ka so ako ninya soro nga so a shidinu ay boma so kono ni mamu la ilaha illallah ti fo mizire kono o tigi ta shila mai wa tara ala ta mizire kono ay boma so madan talo ay nunu nga am balole nyana maga mel la gara tal ala ka hino ni islam sula o kuma sa nam masala sebi dene aisha denga alwara dangale shemor bagara duguna alwara do futa toro futa jallo futa yen nunde dobe la gina fe dobe senegal fe musa mayo shemor fa saidu bina ga de na wele uko saidu ido muso biya ibara muso biya no e aishe amba di mo furla de ala koso kira koso anya woro bari nyonje iwi agri to ala ikam mamina musodo saidu wele kunyoe bari flow bi korga de ni doke de di nyomo ka chaya akacha flow do feka tema ma chama nga koro de bala koy koro mo chama ba ka kadam minga hal ni du barka bi bo wala du gra jega bi bo do mi nala ma farika bi bo de muso ni no ide muso de tana kuma hal ni ala deli dina ko ala ga de barka ma dima ni ma fo che doron ala ba ka muso de bari barka mi soro muso de la woni barka bi boy ga du kono no ga du here ide muso de bi bona ma flow nu ye nyuma na ide muso mi na ba di do mo du kono ati ta ga dange o ni mata kuma na ala kira na bo bismillah adawani de senali yede senali fa ba aba mutilbe o fa ya ba talibe kira muhammadu fa abdullahi fa ya ba talibe ngo kira ya ka fatima ta bindu inde di asina alima mun go sono na ya di ro barkat na bode ala sanu fizeni fatawa haidara ukutawa senali bade kama ko haidarata bani asimi barka min dara wara jime du ko notewa wa koro de bala koro ga deni do ga dindi nyoma wallahi barka mbi muso nundila ni mi jira ka tugula tal
Michel Labdala Seydou ye alwara futa Seydou ko famo nyaka kuma me ajaranye odo data deve ka faso so atsega baso so korot sega dogoni so so wallahi kabo bana ko la barga o dogora barga mi soro bunye de kono ode ko so alama de ka masiga sheguye ni ma mine ma do la foro alama ma ka kuluwe ki ga waliye ni ma mine ma do la foro no da ala mu kira ka kira ma mine ma lawo kira ma mine ma na de ngani bunye bunye de ko kwa ma nyo bunye tal Seydou nana jira fawla ko alika wala madafa no ya ala kuma ga ya alquran abi durusi min yini o masro ale bitaga wala dafa u ka sira dama nala ke naka wala dafara ale Seydou bi sagi kana una aishi dama ka ke konyo ye sira di Seydou ma alwara fuda Seydou yo tunga miri ata ala kuma ga ino alkarim ko mi mo ko afrikan ka nyani ngalo fara nyonya Seydou tunga miri Seydou tale sangolo vla Aïssa nyona furla ka ba ka dogonu nguru ka ba Aïssa sigira sangolo vla abi Seydou kono Seydou kibaro mamme akachimana mawara nana bo Aïssa kola furla ku ka di uluma furla Seydou tawra mado kada Aïssa ka tamashe nyuma yaka tamashe nyuma be muso de la muso bi de nyuma bangi wallahi ko dono bodo kudo ga fa Seydou tawra mado satuma mena ay Seydou daw mo furla sangolo vla nana dafa mi ngani Seydou kibaro mamme somo nana Seydou yaka Aïssa wele Aïssa amini di cewerama Seydou tafuma mena tawra mado anyu ko ni jenana ambi di cewerama ko bangi baw dugumande ngai tuma nyuna fe dembi fadige faare bi dendige ni gara don baye di jaay ka awa kala mal do dala puma la me ka faritaka ni gara na butige tege ma do dala puma la me ka faritaka ni gara fama e fanda do dala puma la me ko faritaka amba nyina fe ne bangi baw aw yana di Seydou ma bale ma de ko sa ka dila ka bale ma yan chenye ka ka sinjiye ka ka jutuye ka ka miseliye ka mo kala nyona ngana yana di cewere ma Seydou kibaru madon na sorla Seydou salinde na wona di cewere mi ma ni Seydou nanadum adabara nyuma ya min gama abana ka cene da nufu ne kuma yin awfa ala koto aga dugo kanye ka siradiya ne jede Seydou ye mbalima mbita nyini jamana kono fonga ye na ala ya kenya nyonye ni e furugo faye na sona de aywa anan furu na ma sonyere mi segi kana ni chemi ngadi awye abene di uma ne tumbo fe sala kan na bla cewere ka so Seydou kibaru madon na so Seydou yere salime ni yo fana donere ni njora kaburu la ka da Seydou kaburu de pleni ne bi segi kana chemi ngadi awye mi furu bari musati yene furute nyamagara tinya jati nyumango musati nya furuke nyumango de tinya ba nyumango maso kurubali ka bakoroba Mari kurubali mode Muhammadu kurubali mode Isa kurubali mode diko Fatmata damele mode diko ale jati nyumanye kabila ka Amadou tlana na jati nyuma be mbolo shegu ya bakoroba kurubali bila be tawle ko ni fati kurubat lu mata man Amadou mode makki de tijani de babana ngabel lagara tawle kala mala Musa toma kurubal diko alma mi fana ba mule seguya ama kuma maga sai ama maga bu bana ama maga gamara ama maga sai ama namu bismillah kene dugu kamu gari kango mu gari na ba alma daga alma mi fana abarka islamana batali sawa kadna alma mi bamo ngam musufurla konyo dogo dale abarka islamana bata
konyo do abarga islamana ba fla buluma fara abarga bakilina ka do sugo jenne na konyo jama langa yiri fofana yamba zurgu jana baro faro nega galama fengana mala tuma me aise ay serani ni fanu nube uga aise ye chen fanye iga puma ye chen aise anzo no ibulu ambe dumni dima ka surafana dima surafana ye munye ambe musaka dima kama ka gel aise soma nunu ze kuramina no aise fawye ani baw farla nyonga wi aisha bilatira aya damne futa alwara na yadda ba min gome ko ya alimu ya hafizu ni garbu kanga karo fe ko garbu cigido aisha bo karamo ga zegere ani majigi ni ala don di kudoy abi to karamo ga nyini ka akale ba balama ga nyini a to ga ko saidu ka alwara futa ko seedu togota alega garbula ya wala ni seedu tego yara minga garbula obi oboka jira aisha ba fo ninde aisha akele ko seedu kono sanwolo bla temele ko na bora faso ngona alwara alabana ay sanwolo bla nga jamana kono tunga fe abi yala abi seedu ka nyini abale magay furu koso sanwolo bla Pulau kau ada mas, sampai dembali mutar. Semua vlog nak dapat domina. Ala kan latihan na, sedu. ala kidira ni aisha ga nyonyala aisha lana sayru soro alim kulfani do kaso garbu ka chan sayru kalima garbu kundige kadaga amma nyina na kunko anna ni garbu minana karamugo musula maye kono da karamugo de musula garbu nyina na kunko Saidu ani aisha nganyo chogodi aisha nana ningali ga karamugola ai nyongiri ani majigi ma sabe bela jile ma bunya ba fe nalo mo te bunya ba do ni nalo mo bunya ba fe bisranye de ale mami mboye o dundi mo do ya aisha nyongiri karamugo ngora yafo agongara mo jigumande ne bar alwara futa mbembala magade kaka nyini ani mma mineche atoka ko Saidu samo bla nyina mba nyini mba karamo ko ndey bismillah Saidu toko fla benga garibu la nga garibu tale me kungo kono utale me bara la kungo kono nunana Saidu toko fla imbu wele ku nyini nga Saidu ngele aywa akwa bi alwara nga bi bo sodo me ama fonye muso babulu nde ngai bismillah ne garibu nana mu nyini
Garibu nana ka bɔ kungo kɔnɔ min kɛ karamɔgɔ a ɲinɛna Ayise ka ci kɔ Ayise labanna ka segin a ko karamɔgɔ a ko naamu a ko juguman tɛ ne kun nana de n ko min kɔrɔkɛ de ɲini ani n balimakɛ ani n maminɛ cɛ n'o ye Sayidu ye ka bɔ Aliwara a ko n den i bɛ yafa ma Ala kosɔn wallahi n ɲinɛna de Ayise ko n kɛra baba n yafar'i ma Ala kosɔn ji min b'a bɛɛ lajɛlen min fili maa dama ye dafɛ n'i kɔni kɛra dafɛnya kibaru la i bɛ fili i bɛ ɲinɛ n yafar'i ma n karamɔgɔ ye Garibu wele Sayidu tɔgɔ fila ka n'u sigi a ko Sayidu aw fila de bɛ n fɛ min tɔgɔ ye Sayidu ka bɔ Aliwara Futa maa kelen de nana a tɔgɔ ye Ayise npogotigi in sigilen filɛ nin ye a ko a bɛ bɔ so don min na a san 7 de ye nin ye a b'i ka k'i ɲini jamana kɔnɔ ko a maminɛcɛ de ye e a dun sigira k'i kɔnɔ faso la san 7 i ma ye o san 7 dafara min kɛ a tilala ka wuli a bɛ ɲini o fana san 7 dafara e dun m'a fɔ n ye muso b'i fɛ Sayidu tɔgɔ wɛrɛ min bɛ yan n'o bɛ bɔ Aliwara o ye de ye ayiwa npogotigi in sigilen filɛ tiɲɛ don wa a karamɔgɔ Sayidu y'a jaabi a ko n karamɔgɔ ye tiɲɛ don Ayise a bɛ bɔ so don min faw ye n wele k'a fɔ n ye ko maminɛmuso don ko n ka maminɛmuso don ne yɛrɛ de y'a jira somɔgɔw la n bɛ taa n ka wala dafa n'o ye n ka alikuranɛ alikarimu a ko Sayidu wa waliden filɛ dɛ Sayidu ni Ayise u farila u ye ɲɔgɔn ye Ayise ko Sayidu n na ko juguman tɛ a la e bɛ bɔ so don min Sayidu furu de b'an cɛ Sayidu balimaya de b'an cɛ min ye wajibi ye o de ye balimaya kanu de ka fisa ni balimaya ye nka balimaya de ye wajibi ye sabu kira ɲininkara nin de la o Manga. A ko Sayidu ne ye kɔnɔ faso la san 7 i ma ye i kibaru ma dɔn ne yɛrɛ ye sira ɲini somɔgɔw fɛ n bɛ nin ɲini n'a sɔrɔla n y'i ye kɔni an ka kuma ni min ye yɛrɛ i m'a ye yɔrɔ o yɔrɔ ne kɔni b'i ɲini sɔni n ka se n ka lahara taama n'ala kitira la an ka ɲɔgɔn ye san 7 in fana dafara Sayidu na ko juguman dɛ n b'a ɲini fɛ furu min kuma b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'i ka hakilila ye min ye furuko in na Sayidu i k'o fɔ n ye ni furu in ka di i ye yɛrɛ i k'o fɔ n ye n'a man di i ye yɛrɛ i k'o fɔ n ye ni somɔgɔw ye ne di jirikuru ma Sayidu n bɛ jɛn n'o ye Ala kosɔn Sayidu Ayise jaabi a ko Ayise a ko naamu a ko ne kɔni bɔra so de n bɛ n ka wala dafa hali ni ne tɛ e fɛ bangebaa ninnu kosɔn wajibi ye furu in ye ka ban koyi nka ne de nana kalan min kama ni n ka wala ma dafa Ayise ne ti muso furu koyi n'i y'a dɔn i bɛ se ka muɲu ka ne ka wala dafali kɔnɔ ni karamɔgɔ ye n labila don min ayiwa n'i sɔnn'o ma wali ka taa so i kɛ n kɔnɔ ni wala dafara ni n labilala n b'i sɔrɔ so n'i yɛrɛ tɛ se ka ne ka wala dafali kɔnɔ Sayidu n bɛ sira ɲini fɛ n bɛ yafa i ma ni cɛ min ka di i ka furu o cɛ in ma ne bɛ yafa i ma ne ka wala ma dafa Ayise ne tɛ muso furu ne Sayidu Ayise nana Sayidu jaabi a ko Sayidu ye min fɔ n sɔnna ne bɛ muɲu k'i kɔnɔ n bɛ sabali k'i kɔnɔ n'i ka wala dafara Sayidu n'o bɛnna waati min ma an na taa so nka n tɛ taa k'i to Sayidu Ayise a ye tɔtɔbi sonkala minɛ Sayidu karamɔgɔ musow ye ka ɲɔsusukolonkalan minɛ Sayidu karamɔgɔ musow ye ka jɔn ni jiri ta Sayidu karamɔgɔ musow ye ale de bɛ naamu bisimila yɔrɔ fari ka jitaminan ta Sayidu karamɔgɔ musow ye su ni tile sɔgɔma ni wula ni fajiri Ayise jɔlen b'a sen na Ayise ni maa ma kɛlɛ san 7
ani mama koroba anyama nyugu ma koro amadimi ma koro wasa wolo bla wode ko sanyu makala ba ko wolo blan saba ko aisha yo ka furu no fa kasra man furu akera ni jogo ni lata bara aya kono fasola sa wolo bla mana katla ga nyini jamana kono sa wolo bla mai katla ga yele ko ka baraka karamo muso yi sa wolo bla aisha sam woni kele aisha ni nge cheyne no fa furu ko sonde wallahi sangolo vlog na dafa do mina seedu ka wala dafara karamo ay dugu chani muso faranyonga demisani ma koro kafura akombinga seedu lablabi seedu aka nyumanya ni chesiri kala nofe ne karamo nyia na manya ka wala tu bala muso min nanano ya kafuru muso nye ko aishe wallahi kabe ala kanda meni nywa muso mamme aishe akan nyumanya ni chesiri anaka namu bismillah bara nyumanya ni hagil chamanya wode kama nan yagara aisha la nan yana seedu kan nyumanya ngo wallahi aisha kai kuma seedu bin allah bla ne bolo bish cheni muso demisani ni makoroba dugo bi mina damina ala de bo dugo do dami ngabisa ni ala mo bo dawla o dawbe ala de bo donga bo daw cira neto dawdon abela jere nga dugo ke aisha ni saudi nga aisha ka senge na ku ye furu de ko ala ka fenna mo furula min ngabisa seedu ni aisha yere yaro dugo yewde yo de ka dugo ni de ala ka fembo na min ngabisa ye chokoroba ni ba fa ka yele dongodo chokoroba min di yele ma fe iba fo cho anne nga ngabisa nyeru ye ko iba ka e ko diwa kada ko ni chani muso dana dugo ke seedu ye kari aisha labla uye faso segere udana bismillah bin ali wara buda seedu nane so ali wara futa unana aisha ka konyo ke kadi seedu mo sunani faridala seedu wallahi ayasar aisha mugutiye ayasar aisha muso do ayasar aisha bisame ayasar aisha bi moloya hadama de fondation no espacement adama de ga nyed dalu moloya do ni yasar mamindi moloya farala adu so kobe ma wana ko silama riba sega tege ba so raga silama jelinde mamulu balite ma jenwa bar kira mahmudu ka wajuli laba ako sallallahu alaihi wasallam mahmud ko abdullahi de ay wajiru ka tla ko ngane fami yem mamul bali jakwa ko ama wajiru ka kuni min yem mamul bali jakwa ko ke Rubali
tan sama da ma'alim mutar kono kele kalo flana sedin aise che sedin kuya miri akomuna laje albi aise ko nyene bunye asengana ni nofe sana ka furu mbugo tigidum mate sondola na ma furu mate che gona sondo na ma muso furu mate senga mate sondo na ma ka sidigi ma sabare be jena ala fe ma to lu sondo de ala ma sedi mama na bulula wala masayala wala donina kana fa so ni de itado mbotigi mo kana fa ka so ka jugu ati furunye ma to sondo mbotigi re kana fa ka so ka furunye ma to do chegona yere ma kana fa ka so ni wallahi chegona do be do ba fa ni ne muso tinya ka farngo jugu abi min dan ni ma muso ni fonga nayi muso furu ali kala to wasi ta kuma game ma te chegona sondo ma sayyidu gona bala ya halbi ni aisha ambotigi sonye ala do minye a aisha ay bunya min nane ka hagli min ba aisha la nazo aisha be furu batude ne ba do bi furu kalofla aisha ay sura fana tobi kam sayyidu bora safula minga aisha nani nyongiri anana sura fana anana tego jiya tego mina tamina ko sayyidu sura fana mon irande wori aisha tega do tega go jila ka tega ko aisha madali ka to ko ma sigi sedu koro ka wuli ka ta abada abi to da na ba fifa fo cenga tala dumni kala ni ya me dumni tara bi wede pa na dumni mina onda ko ba sori tara ka bo dumni kala de koro na so la sedu ni na ngore dumni ke be fa keleno aisha bi awa fifa la inde bina bulu de aisha na sarabana sigi sedu koro sedu tega do sarabana na minge ay tega wala ako aisha ko nam ako kabini furu fo kana bla bila madri kana nyona dumni langulon tobile yi fefolo yenga suma che suina ataka boy ne tan vende dumni aisha ka tota yenga nyoche aisha ay kuma surile to inda ka tebo jita ay nyowara ka kolona ka fulo ka bunde o tobi mo kuma mi an bati an ba fa su minuit de sira o sut lanje wati aya so jama dale mo wisuna atlaba tobi la ka ba aisha ka nakura tobi kana seru suna ba to kunu hagli bi miri ne ka chengunu wala ngana kunu suna ba to kunu ni mai nganje ni kongo de dale mbele ni cheni kongo kashi o mandinye aisha tumi che kunu chogodi ay cey mina sin vro de ma sin daga ma aba bishi doni aba bishi doni ko sedu kununa nalwa bina pere ma kuna wala ki bodi wallahi aisha na hagli bi nyobe ko jugo aya kunu minge ako sedu surafana mona sedu tege ko aya do surafana no sutlanje wati sirano we miniwe wati ay ndoko makere mbila daminge ay tege chugo chugo kwa isha kunam akiwi ndo nyode ebu songa shika neka suma cheni jugulata aishi wala enda ko fola mi mayo kabisa ni yere ora tungali ni ali kungo taka na ngo dun kabisa ni bari fola mbizara ka temenga ataka bongora ishi aishi amadi mire wallahi ni horomo so jugudo kabi to kuna fola ni ba ko ni to maja to mina bi munumuri kunjela aba fu yemi moy bu waga do yemi di to donde ni di to no fe to kote ne de ko bi soro bi ibine soro dere ne de ko do to kote o bi fi yo ngai se to iflana ta kata sik kokora ay nyongare ka kulura ya fulu ka bunne ka ke to to bi mo ka ba kuma me aya soro fajiri werela sedu bi selji la sigiri ma bi selji ta anani nyongri sedu koro ako sedu ishira ko mona sura fana mona de sedu ko ambita fajiri seli kana ninna mbela sura fana dum
tali da tara misirila atlara misirila ni salamu blala alwa rafuta sai do al-islamu alimami ba Allah sai islamu bela jelema kone ko be ga sharakati ko islamu ka nyoma soronga so dumini be ma songa ta dumini nge alimami ya Allah sai alwa islamu ma futa yau ka fura fura misirila islamu yi sai do ka so segere sai do na faisha ko namu yusra fana folo min lobi nanaye ai sai sura fana folo inta kana na kana ne tegoji ni dumini ke sura fana bana akon nan sura fana fulana aishe fulana min dobi sai ya takana aishe nan naye islamu ya dun abana ai sabana takana no mi mona sisa dumini kira ka ba mi jama ka tan sai ko islamu maw nyi nga ayen to folo min nu wode kadi wa tara fulana ngadi tara sabana inde kadi ko sai dun ya jima to ako jumandere ako aishe de sura fana folo intobi ne kwa mo nga madia ay fulana to bi ngo fana manye sabana de ne aishe shira gwala ne maw nga ala ko zale ni sura fana min gadi minye ako fonye ko ngon taro sura fana yar min na min gadi minye ako aishe shira gwala nkumba korobo de ka laje na aishe du furu bonyade na sura be ala ko de na sura aishe ko kirai no sura ode do silama mbayi na fa ay dugo ka aishe ka farane ka dugo ka ala ka fembo aishe na min ga pisa ne aishe silama yi dugo ga aishe alwara futa tali samba de malum utal nyuma mi fara nyuma de ka nyuma bi nyuma wolo suyera bi shuwolo suyera bi saka nyama wolo nyama bi suyera wolo ngoro min gera nyuma ye na bora nyuma na tal awa sedu de sedu ko aishe alwara futa aishe mina mugatina mata jala kibali min doga ko mutakim al mutakim mata min di nyuma sarane juguma ya amma dari ka kere ay kan nyuma ka ala ko sarane juguma ngalo mida aishe to sedu ka furla sango nondo mira dafa aishe makkono bara soro jango ka kono tiabulo andu be bamana ma jamam be kam muso jamu burbu soro dengo de baake fana sedu ngana muso were alwara mbugo tigido ka nyiri somo ko ka damo furla dengo ina ta de koto note muso nyuma nya kote odona sedu mununye mi yu denyine wi jonde blaku wala jonga soro chebulo mi muso nga baraka muzo yinna sedu faminge furuta mana utamana una na Allah kaleminge uko jugumande amse adam daw mo furlanga na sorla sedu bisaka muzo dama min bika ka barakallah jona no setaye ni sina muzo ba ka barauke o bisaka nyele nga amde ka di chema akatla ka senga ni choina o mandani utanga ladaye na soro chembi bisaka fende kai min ba to amde di barake ka do ani tlechi futamana na Allah kale sedu ye sedu ko jugumande ambe je muso yingo bari ka jonda mo ne tse ko ke wani muso aishe abi se ga nyengana dende sorofio ngane te aishe blamma ka musina muso jonyana ndese nda fuere muso ibatra alama Allah tigane ka soro ne sedu ndi jon soro ka tu dema wa aishe tse ga ma ga shina muso joyene sedu segara kana so a fari fonnende sedu nana minge muso nyuadu na ya ye fendo bi chela ba dondo aishe tora bi munumunu abitoka munumunu sedu ko abitoka fa sedu mungeri lade mumila e muyin soro du ko nonde kabi nana yi fari fonnende wallahi na ya ye ken yesilembe horo muso nyuma ati sega jo bari muso ko ni furu de ko do tan na fura furu chede ko do wallahi
Seydou yininga Seydou ko fema ga Aïcha tora do mumu Seydou dafe abi Seydou yininga Seydou ko Aïcha ma banga kinete akoni mi ene fari fa mba Allah kale sabu yininga chara ko jugo akone mboti wera de dugu ngono muso injaranye kada furuka komi ema bangi jona Aïcha nanye den soro ene flabela jelena ana jede na kapsa tole demdi bulo a telefona bulo nya muso inkanu ka dawo ka Aïcha note muso ko bunye negetere nga muso nzomo ko kwati di mama fana soro mbi jonde bla koro ka barake ko wala ni ma bimbolo no ka baraka la wala sina muso jon ne ko muso ko inga dabla ba sara ala ma kidi ne gaso sabu jonte mulo ka dama min bi baraw ke muso nyi ne ka Aïcha ne fana ti bla ka ke muso ka sina muso jonye ngo muso ko inga dabla o de farfa be na Aïcha Aïcha ko Seydou ko namu ako muso mandi yede Seydou ko Aïcha muso ngadi ne Seydou o de ko sanya nyini ke ako Seydou wallahi mba nyini fe fami ngadi Seydou ye no bi ben Aïcha ni mo bi ni ko kada o bara ko dia ya penso wallahi ala ko so furi ngo so Seydou ta muso nyini ku ta wono ka nyini ne Aïcha bi ka sina muso joye wallahi muso bi to to ba ti jita wallahi ne de ba ko jibo ngami dugo mi nyini fe Seydou sina muso jonya amuyuna sabali ana doni tafanga ala ka dine Aïcha ma Seydou mo dugo nyini fe ala ko so fe wallahi no ta muso nyini ne Seydou bi jo ne Aïcha bi jo muso ngoro mi jo aga sina muso jonya na Seydou ne mi ngadi Seydou ne Aïcha bi jeno ne Aïcha mi dugo nyini fe Seydou ka dugo kay sina muso jonya tafanga ana amuyuna sabali ala ka dine Aïcha ma zona ta muso nyini Seydou